jestem intrygantem towarzyskim. Ja usiłuję wszystkich spiąć w żartobliwy sposób przy stole. Chcę, żeby coś się działo, żeby jakaś była iskra, żeby nie było nudy. Kiedy indziej stanę w ogonku, ja nagle jestem prawie taka baba, która będzie zaraz gotować obiad. Ja tak wszystko wiem, jaki makaron tego. Siedzę wśród jakichś takich zgryźliwych intelektualistów, natychmiast się tak cofam do środka, też staję się taki zgryźliwy. I mnie się wydaje, że ja się ustawiłem w ten sposób, że mnie nie było. Jak pan wie, mnie często mylą, biorą za kogoś innego. A kto pan jest? Mam blizny na całym ciele. Raz przerazie. Skóra jakby z rusztu zdjęta. Może już lepsza byłaby śmierć, niż takie życie. Niech pan uważa. Nikomu ani słowa. Gdyby coś pan zapuka 3 razy, żywego mnie nie wezmą.